Макьана имцәажәо, аныҟәара иаламгац, мамзаргьы зыбжьы ныҵакны изыргәамҵуа зҳәо, ажәакала, Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ирыдыркыло апациентцәа рықәра еиуеиԥшым. Амедицинатә усбарҭаҿы уахыки-ҽнаки рыла 20-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа гәарҭоит. Агрипп иаҳа имаҷуп, анкьа иаҟази уажәи рыла еиҿҳарԥшуазар. Уажәазыҳәан иаҳа нас ачымазара, ргәабзиара ашоура змоу иаҳа еиҳауп. Нас ахәыҷқәа аимҳәа зыхьуа иаҳа еиҳауп. Апневмониеи абронхити урҭ даара имаҷуп сынтәатәи ала. Ҵыԥх даара ирацәан, сынтәа имаҷуп урҭ еиҿҳарԥшуазар цифрала. Аспециалистцәа зегьы-зегь ҳамоуп, зегьы-зегьы ркабинетқәа рҟны итәоуп. АУЗИ ҳамоуп, акардиограмма ахәыҷқәа ртәы ҳамоуп. Ахәышәтәырҭаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, асезонтә чымазарақәа ыҟоуп, аха рымҽхак ҭбааӡам. Ари аполиклиникаҿы 12 000-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ашәҟәы иҭагалоуп. Егьырҭ араионқәа рҟынтәи апациентцәагьы рыдыркылоит. Аҩналарҭақәа урҭ хаз-хазы иҳамоуп, згәы бзиоу хазы хыхь иҳашьҭуеит, згәы бзиам зегьы ҵаҟа иҳадаҳкылоит, 15-тәи акабинет аҟны иааиуа зегьы убра ауп иахьҳадаҳкыло. Урҭ еилаҳҵаӡом. Иааиуа зегьы-зегь ҳадаҳкылоит, нас астационар ахь дышьҭтәызар, уи, нас, дҳашьҭуеит, направление иҭан ишаҭаху еиԥш. Аҟәатәи ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиникаҿы изларҳәаз ала, алаҵақәа рыҟаҵаразы аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, мамзар инақәыршәаны урҭ ҟазҵо шыҟоу еиԥш, мап ацәызкуагьы аанхоит. Авакцина иҳамоу даара ибзиоуп, аха анацәа цқьа ирҭахым апрививка аҟаҵара. Убри азыҳәан иаҳа имаҷуп сынтәа апрививка ҟазҵо. Агрипп акәӡам, зегьы еилаҵаны иаҳҳәозар. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.